Mi gente, seguimos aquí con la serie de videos que estamos grabando aquí, ¿verdad? En este lugar aquí en la noche. Entonces aquí en nuestro siguiente video les vamos a mostrar nuestra cena, más que todo, que vamos a comer aquí, aunque ya son las 10 de la noche. Entonces estamos cenando aquí a las 10 de la noche. Bueno, más tarde, creo que ya van a ser las 10:30 u 11. 11 ya casi. Ajá. Las 11 menos cuarto. Ajá, 15 para las 11. ¿Sí ves? Bueno, pero ahí ya está el bonito juego y ahí Cali preparó el café, ahí hasta el cafecito, ¿eh? ¿Qué les parece? Aquí, fíjate que cada quien tiene un oficio que hacer. Ajá. Entonces yo ya preparé el cafecito y pues, los compañeros van a estar preparando otras cosas ahí para disfrutar del deliciosísimo, deliciosísima cena. Yo almuerzo iba a decir. Almuerzo a medianoche. Barbie, ¿qué? ¿Por qué estás llevando tu sartén? ¿Vas a pegar a alguien o qué? No, es que no hacen caso aquí lo que yo le estoy diciendo, sartenazo, voy a dar para que se aviven un poco. No, pues yo voy a hacer un par de huevitos ahí revueltos. Van a preguntar dónde está la parrilla, pero con meses estamos acampando, no traemos lo necesario. O sea, no traemos la parrilla, solo que más servicial y aquí encima el fuego. O sea, Bueno, entonces revuelto va a hacer los ah, huevitos. sí, claro. Bueno, Como quieren a entonces, sus gustos, los hago también. allá está Teo y Jenner, también como que ya tienen sueño, muchachos. ¿Qué pasó? Fíjate que yo, bueno, para ser sincero, estos días como que me está agarrando sueño bastante temprano, no sé. Tiene anemia. Yo creo que he cambiado mi actividad, por eso tal vez estoy algo así, ¿verdad? Porque sinceramente ahorita como que ya tengo sueño y yo pues para las aventuras, yo amanezco. Yo Ajá. amanezco así de chingadera y todo porque con los quads, pero el día de hoy no es por estar con el grupo Gente Watts, sino que como les digo, ya tiene un par de días como que me da sueño temprano, pero aquí todavía echándole ganas para llevarles buen contenido y aquí también de disfrutar el día de hoy, que si logran escuchar los grillos, pues está aquí bastante calidad, bastante silencio, solo los grillos se escuchan. Ajá. Bueno, entonces ahí está Marvin. Ah, pues sí, Jenner. ¿Ya tenés sueño también, Jenner? Sueño y frío tengo, Ah, la gran. ¿sí? Pero voy a esperar la cena. Sí, porque si no, ya, si hubieras comida, te vas a ir a meter allá en el búnker que fabricamos. Ah, no, ahí me siento muy solo. Ujú. Bueno, entonces aquí vamos a ver que Marvin de verdad ya va a empezar ahí con la cocinada. Sí. Todo. Sí. Bueno, entonces esta vez ahí Cali y Marvin se están encargando ahí de hacer los preparativos. Dios, no funciona. Voy a esperar que Marvin los quiebre todos. Ajá. Bueno, mi gente, entonces ustedes que nos están viendo, ¿verdad? Si les gusta nuestro contenido, pues suscríbanse ahí a nuestro canal para no perderse ningún video, ¿verdad? Los 6 vamos a... De nuestras próximas aventuras que vamos a hacer. Entonces también ahí dejan un comentario si les gusta, ¿verdad? Lo que estamos haciendo nosotros. Como les decía Teo, ahorita casi son las 11 de la noche y aquí vamos a disfrutar de esta deliciosa cena. Ahí está. Bueno, entonces ahí hay unos blanquillos ahí de que está preparando Marvin. Qué belleza, muchachos. Qué belleza vivir en el campo y poder hacer todo esto que estamos disfrutando hoy. Sí, pues por aquí está bonito el lugar donde decidimos venir también. Lo único es que está bien solitario y todavía no hemos escuchado aquí ruido de coyotes. Aún todavía no. Que eso es lo que yo le temía. Hay un sapo por ahí que ya hace rato nos está visitando. ¿Ah, sí? Sí, estaba haciendo ruido por ahí. Ah, nomás. pero no lo he visto dónde está. No. Ah, yo pensé que sí lo he visto dónde estaba. Yo creo que ese hueso es para mí. Mira, torta está haciendo. Fíjate, Oscar, a lo que más, bueno, no es que le temía, sino que le temo pues, es por la lluvia, pero gracias a Dios que nuestro refugio, ¿verdad? Ya está bonito, ahí no nos va a entrar el agua, entonces como que me despreocupé un poco porque estaba tronando hace un rato y el cielo está bastante nublado, entonces preocupa un poco, pero ahorita ya vamos dentro en lo que estamos haciendo igual, ¿verdad? Ya vamos a cenar, luego nos metemos adentro, pues si Dios quiera y llueva, pues estamos allá adentro un poquito más abrigados, ya más chingón. Sí, pues si llueve también ahí vamos a grabar un video a ver qué tal, cómo vamos a sobrevivir ahí. Ah, sí.
Sí, porque dició y se sentía aquí un poquito más cálido, pero ya pasando la hora, ¿verdad? Ya desde las 10 como que se empezó a sentir un poquito más frío, entonces ahorita se siente un poco ya algo heladón, ¿verdad? Entonces nosotros entre más cerca al fuego mejor porque para que se esté calientito uno. Ajá. Es cierto, Teo. Y así que si también si les gusta estas aventuras bueno, esta aventura que les estamos llevando, pues igual lo podemos hacer de nuevo, ahí depende de los comentarios que nos dejen también y podríamos traer o llevar en otro lugar a las patojas también más. Sí, cierto. Bueno, entonces ahí ya va quedando ahí Ay, los huevitos. ¿Y con qué lo vamos a acompañar, no? con tortilla. Tortilla y Con frijol. tortilla. Fíjate que cabal mi esposa, o sea, sus hermanas, me Ajá. mandó un cacerolito. Ya lo vi un poquito de chirmol de tomate. Ese tiene. Y me mandó ahí compartís con los cuñados. Vamos a ver todo lo que mandó. Ahí está. Eso es para hacerle salsa al huevito. Fíjate que tiene un aroma, mira que Delicioso. delicioso, el cilantro ese. Y como es tomate asado también, entonces le da un toquecito así bien calidad. Bien chingón. Para que vean que aquí no nos morimos de hambre. No, ¿qué va a hacer? Ahí sí que ¿qué va a hacer que nos vamos a morir de hambre aquí? Tal vez nos vamos a morir de frío y de hambre, ¿no? Es más, No, comemos tampoco. bien aquí en el campo cuando salimos a fregar. Ajá. Ellos se van a preguntar por qué le estoy dejando mucho tiempo al fuego el huevo. Lo que pasa es que tuve una experiencia con el huevo y a mí me gusta ahorita así algo quemadito, ¿verdad? Ah, bien cocido. Bien cocidito. Y a No. unos sí les gusta así algo crudito, Ajá. pero a mí sí no me gusta así. Yo le estoy haciendo así algo. Si pues lo estás haciendo a tu estilo. Ajá. Espero que les va a gustar a los compañeros. Bien. ¿Quién dice que no? No nos va a gustar, nos va a encantar. Ujú. Aquí solo lo que faltó es un chile en medio. Ahí me viera Ah, sí. calidad. Sí, bueno mi gente, entonces aquí les voy a dejar con esta vista ahí panorámica, como se mira ahí. Los compañeros ya están ahí casi listos para disfrutar de la cena, ¿verdad? Aunque algo tarde. Pero como nos llevó tiempo, ¿verdad? Para buscar leña y arreglar ahí En el refugio. la champita, ¿verdad? Para dormir. Entonces por eso es que hasta ahora aquí estamos nosotros ya listos para cenar. Pero es sin querer, queriendo, no se sienta la hora. Fíjate, Oscar. No. Ahí chisteando. Estaban diciendo solo que vimos la hora, qué hora es, por eso nos dimos cuenta. Sí, Ajá. la verdad sí no se siente. Es cierto que vas a echar tortilla, Teo. Ah, ya. Ahorita voy a salir. No ya. tengo pues que tengo sueño yo. Voy a echar las tortillitas de ahí. A cenar Bueno, y pues. seguir la fiesta. Ajá. ¿Verdad? Ah, sí, ya quedó pues. Calidad. Calidad, ahora Teo va a arreglar allá el fuego Arreglate o ya terminé. para echar las tortillitas. Que se tuestan para que sabe más delicioso. Por aquí lo voy a echar el huevo. Ajá. Bueno, también quiero enviar un saludo ahí a nuestros vecinos que también miran nuestros videos, porque hay varios vecinos de aquí de la comunidad que miran nuestros videos, así que un saludito ahí mi gente. Cabal, cuando veníamos para abajo nos estaban pidiendo sus saludos en el camino. Ajá. Ahí. Y como no los conocemos, les enviamos así saludos como Ajá. anónimos. Bueno, A los anónimos. saludos ahí a los que nos pidieron salud. Saludos a los anónimos. Ajá. Bueno pues. ¿Qué tal tú, Teo? Bueno, entonces ahí están las tortillitas ya. Qué calidad, muchacha. A veces puede decir uno que son locuras que estamos haciendo, pero son vivencias bonitas, pues, que uno puede vivir, va. Son experiencias Viene ahí te servís huevo. de calidad. Bueno, entonces ya se están sirviendo un poquito de frijol y todo. Mira. Ya se adornó y ahorita un poquito de Un lo que poquito de trajo Barbie. tomatito. Así, cabal, eso venía. Permíteme. Ahí está. Aquí está. École. Mira, Oscar, que. Mira. Ah, sí. Está Está sabroso. lujo. Mira, ¿qué no va a estar sabroso así? Mira cómo los hago yo.
No, sí está caliente, ¿no? Ay, Dios, está caliente. Cuando está caliente está tostado. École. Bueno, entonces ahorita ya vamos aquí a disfrutar los sagrados alimentos. Porque hay hambre, ¿verdad? Aquí hay tomate. Y la tripa no va a estar contenta si no le damos nada antes de Mira dormir. cómo lo hice yo mi platillo. Ahí está, pues. ¿Qué vas a decirte? Ah, sí, te decía que las tripas están allá que comemos nosotros. Bueno, nosotros normalmente a las 6, 6:30. Ajá. Y ahorita ya a las 10, entonces ya las tripas están bastante alborotadas. Pero ahorita le vamos a dar lo que quieren. Bueno, entonces allá, Jenner hasta allá se ubicó también. Allá le dieron su comida. Allá le dieron su silla para sentar. Ujú, a Es que disfrutar, pues, aquí Jenner. está como una mesita. Ajá, Esta calidad aquí para comer. muy bien. Pues ya está ardiendo mis ojos porque le entró humo. Me acerqué ahí cerca del fuego. Bueno, toca Ali ahí sí que está repartiendo y ahí tiene que ver bien de que alcanza. Sí, sí alcanza. Sí, porque si no, Ya alcanzó. si no está fregado. Pasando una tortilla acá. Órale pues. Muy bien, entonces como les decía, aquí vamos a empezar a disfrutar los sagrados alimentos. ¿Pica o no pica? No pica. Así que buen lo provecho, como. compañeros, aunque sea algo tarde, pero Gracias. Gracias. hay que darle que es mole de olla. Pues sí, mi chavo, que este momento ya hace rato lo estaba esperando. En este momento como que ya lo estaba soñando. ¿Ya? ¿Quién me robó el cuchillo? ¿Ves? Ya le echaste para la leña, juego. Ya lo perdí. Ah, no, aquí está. Así pasa cuando está oscuro, pues. Así pasa cuando sucede. ¿Cómo los hago yo? Yo pensaba que ya le echó al juego por estar ardiendo, ya está bien. Qué lujo, muchacho. No decías el vos no. Bien, pero ya mero, que entre una media hora. Bueno, entonces aquí se puede ver, mi gente, que aquí está bien oscuro, pues. Lo que más me gusta a mí es el sonido de los grillos. Ajá. Está bien calidad, bien suavecito. por eso hay yo- unos grillos que te dejan sordo. Yo dejé de hablar un ratito para que se oye así, silencio. Vamos a escuchar. Pues. Dejamos de hablar, vamos a ver cómo se oye. Bien chistoso. Ajá. Bueno, mis amigos, gracias ahí por ver siempre nuestros videos. Gracias por llegar al final de este video. Y si quieren seguir viendo, pues aquí vamos a dejar otro video en la pantalla para que ustedes ahí sigan viendo y no se pierdan en los futuros videos también, que aquí vamos a seguir grabando, ¿verdad? Toda la experiencia que vamos a vivir aquí en esta noche, ahí lo vamos a documentar. Así que gracias mi gente y nos vemos en el siguiente video.